Dia bawa pancingan, mancing cerek no sono no. Kembangnya bagus-bagus banget ya. Sekarang mah nih udah ada kembang-kembang kayak gini nih. Lagi kemarin mah belum. Ay, sekali-kali atuh, alhamdulillah kita bisa jalan-jalan ya. Otak kerebutek di rumah baik. Kenal Ya makanya. Banget ya. Fatimah, naik kuda yuk. Kuda, emang ada kuda segala? Tuh kuda tuh. Ayo, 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 kuda yuk, yuk, yuk. Naik kuda yuk. Bayar, bayar apa itu? Gratis. Gratis. Gue mau naik kuda. Bodoh. Nih baru mah nih tempat enak nih. Iyalah, tempat Aduh. rekreasi mah enak. Tempat nyantai nih. Makanya sering-sering ajak kemari, Mbak. Baru gue ngeliat di sini nih. Mbak, Ya. kita ada yang ngikutin itu. Siapa? Eh, mau ngapa lu? Juragan ngikut-ngikut gua. Lah, orang ngikutin jalan dewek apa dewek nyusahin orang apa orang Itu saya bawa juragan duit. kemana? Juragan. Juragan saya lagi kesel, udah ontong nanya-nanya juragan. Kenapa segala kesel segala? Lagi kesel pokoknya udah orang Lu omong nanya-nanya. ngeganggu Ganggu gua saya lagi. di jalan ini lagi pacaran. Lagi pengen jalan dewek sama Ya udah, Kita gua. lagi halimun ini, kita lagi Kalau mau halimun ikut mah, nih. ayo. Ntar juragan ngambek lu. Kudu amat. Enak naik kuda. Orang enak, orang-orang nyobain acan-acan. Lala. Kita berenang yuk. Ah, mau harus berenang. Ya nyebur bae nyebur. Ah, empok be. Lega amat nih tempat. Iya ya. Udah capek jam segini. Ya gimana orang capek, kita di mobil aja udah capek. Katanya mau pakai mobil yang bagus, mobil bus ke bawah semua, ada AC-nya mana? Mau pakai losbak, udah panas, kehujanan. Lu nya Si Lala yang enak mah naik mobil losbak mah lakinya dia yang nyupir. Iyalah, emang dicari ge yang enak. Iya, katanya mah jalan-jalan ya, jalan-jalan. Naik bus, busnya mana? Ngeblebes. Ah, naik itu, apa losbak? Dibilang embek tadi sama orang. Lagian gini ya, Pak, kita kan udah aneh. Juragan mah emang pelit dari dulu, dari lahir kali. Juragan mah pelit. Untung dia orang naik ya. Kalau dia naik mah, wah, tambah susah kita. Iya, banyak. Itu empok Udah orang empok kemari. Orang Empok semua kemari. jalan-jalan Itu juragan. gimana? Udah orang dikasih duit jajan kita sama dia. Mana ada warung. Ya kantong sendiri, mau ada kantong sendiri. Pak, tapi pada bawa. Orang. Ora, kan tadi empo yang bayarin. Ya Allah. Ngapain sekali pakai kacamata itu orang bawa duit. Ya maluin baik. Ye, sirik, ye. Ay, kirain saya mah. Tampilan, tampilan oke. Boyati. Ya orang mah nggak tahu. Eh, ada tuh, Ra. Ada saya mah banyak. Beli ciki kan, no? Ya elah, malu-maluin banget. Jangan tekan ciki. Mau hamburger juga saya beliin. Tuh orang Sini, begitu Ra, ada tuh. hamburger. Ciki no, ya. Ciki bol. Ay, gua mah dasar ya pada lagu doang sama lagu Saya jajanin dah, saya jajanin. malu. Madang aja bawa sendiri. Orang dijajanin sama juragan, masa juragan pelit, pelit, pelit. Ampun dah gua mah. Jadi, Mbak, ini jalan licin banget ini. Iya. Ini gue bye-bye mah lu. Iya. Licin per ini. Makanya Bapak tuntun saya tuh. Nah, Sini sini sini. itu juragan tuh mau bilang mana dia tuh? Eh, gue ngikutin bae lu sono misang lu sama gua. Sono. Siapa lagi yang ngikutin abang? Eh. Ketemu jalan dewek. Kumpar mau indah boy apa? Yuk. Tuh warung jajan yuk. Ya, Pak, jajanin ya, Pak. Ya, beres. Daripada Kita bagus sih kita ngajak dia. kita punya teman baru, banyak duitnya. Ini Ucu sudah ampar-amparan rasanya nih kayak kelanti. Bu, Ciki ya. Iya, ciki. beli. Ciki. Beli. Ada yang rasa keju. Ciki bol. Segala Ciki baik, bol Pak. keju. Kalau makan keju, Iya. biasa aja makan Gua kemarin singkong. dibagi sama adek gue enak. Enak banget tempatnya. Adem ya, enak ya. Aduh. Sering-sering kemari, Pak. Kalau kita lagi bujangan sama zaman dulu mah tuh resep mah. Jangan jangan baik, sekarang juga kita ya tuh mesti halimunan. Nah, Yuk. enak ya? Eh, ayo. Ayo. Orang ayo dah, ayo dah. Ih, sama takut kan? Udah, Bu. Ya. Eh dah, dapat satu doang semua orang kenyang, sama gede banget kan. Lah tadi katanya pengennya ciki doang. Jadi kan saya belinya ciki doang nih. Kayak saya makanya nih minuman kayak gini nih. Yang bergizi. Harus Enak bilang banget tuh. makasih. Enak nih, mau nyobain ya. Tapi bekas saya tuh supaya ketularan kaya. Ih, bisa banget tuh. Duit mah ditaruh di rumah Ini jajan juga mah minta enak. sama Ini enak orang. ini. Coba nyobain. Nyobain atuh. Ciki bol, ciki bol, ciki bol. Udah jangan ribut. Tadi kamu kenapa nggak mau beli ciki tahu deh mah. Lu kan nyuruh kebanyakan bayarannya. Itu mah bekas saya nabung bukan beli emas. Emas lagi lah. Jadi banyak-banyak. Gemuk lu. Saya belum. Udah ntar kita minta jajan langsung. Udah lah, ayo. Udah ntar di sono Udah dibeli ada juga lagi. bukan terima kasih. Pak, Saya mah baru nih dia diajak main ke sini. Baru ya? Iya. Gua dulu bukan di sini gua dulu. Oh. Iya. Terus baru diajak. Pak, orang mah romantis apa kayak Pak Wajiun? Lah, kayak bocah muda baik. Iya, ataupun kita pengen kayak begitu, Bang. Samperin yuk. Aduh, beh. Romantis banget romannya. Iya. Ayun-ayunan berdua. Iya, Nah, lu kemarin ganggu gue baik. Iya, atau kita agak pengen lihat gitu. Kita lagi jalan-jalan kita juga. Iya. Oh, Iya. yaudah nyari tempat sana. Iya. Oh, mojok ya? Iya, gue lagi asik nih. Jangan mojok, jangan mojok. Kayak anak muda baik, mojok-mojok ya, Pak. Eh, kita usir bocah itu main itu yuk. Ayo kita gantian yuk. Mas Tong. Dek, dek, dek. Dulu deh, gantian deh sama bapak deh. Gangguin baik, Pak. Eh, Neng, neng, kasih nih lu 2000 2000 lah ya. Ya, gantian, gantian gua. Gua pengen sini juga. 2000 doang, Pak. Iya, udah 2000 juga lah. Ya, gantian aku. Ini kita naik beginian. Iya. Ya Allah. Udah kayak bocah kecil ya. Ah, masa kecil kurang bahagia. Ini kayaknya pengen nih, kayak. romantis kayak babe. Iya. Ya Allah. Enak nih. Orang dengan aja lagi ya. Ya, Ciki masih dipegangin baik belum dimakan. Buat Pulang, Mang. Buat ntar pulang. Kalau mau mah Ah, takut nggak dibeliin. dibeliin, tenang aja. Duit masih banyak nih. ada Bu Lina no. No. Oh, Dia banyak yang duitnya. Ojol itu ya? Pinjol. Oh, Bukannya pinjol. akrab, berarti punya akrab sama dia. Kenal doang. Kenal sih, kenal. Udah, kita nih emang pada orang bawa duit ini sekarang bener lah. Iya. Tapi pengen jajan enak ini gimana? Punya ide? Ada. Kok apa urusan sama Ah, beli? dia beres urusan sama dia. Bagaimana bagi-bagi tuh? Eh jadi gimana? Saya ngajak ngobrol gitu. Ya, ngajak ngobrol. Kita ngambil makan sana. Ajak warung ngobrolnya, ajak warung. Terus saya makanan banyak ngambilnya ya. Ngambil sama kita. Ntar ngambil banyak Kali nih. makanan baik. Ini ngambil esnya. Makanan, minuman. Iya, makanan yang banyak kan tuh. Iya. Jadi sampai dia lupa, ntar kan kalau dia ngeh baru kita pergi. Iya, iya. Gitu ya, gitu ya. Ya bodo amat dia mah mau ngapa-ngapa lah. Iya, Dia mah iya. banyak. Iya, kerjain baik orang begitu mah. Kali-kali dia Jadi mah banyak duitnya. Ini pada minjem duit. Lama-lama perusahaan saya bangkrut ini. Masih ingat iya, saya? Waalaikumsalam. Masih dong. Oh iya, alhamdulillah betul orang lupain ya. Aduh capek. Bu, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Pok, minum kali Pok. Minum. Udah Ben milih dulu. Mau minum. Iya. Ya nih itu, airnya udah habis. Iya, udah lah ini mah buang baik. Ganti be yang baru. Warung sana yuk. Yang baru. Sana yuk. Warung. Iya. Bi. Saya mau ke warung dulu ya, Bu ya. Eh, iya, mama Duluan, makanan juga ya. Ya. Empok sama es juga ya. S S S S S Iya, iya. Pokoknya buat sampai di pulang di mobil gala ya. Bu, jadi gini nih. Saya kesini kan ketemu ibu, lihat ibu. Nih temen saya mau minjem duit. Ini po orangnya yang minjem duit saya. Ibu yang minjem duit. Iya. Bu, banyak nih. Rupa-rupanya banyak. Sukro, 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 Mbak, mau dong cikinya, Mbak. sukro, minta sukro. Itu tuh serenceng-serenceng aja. Serenceng. Iya. Ayo, ono, no, no. No, Garuda, ono Garuda merah. Iya itu. Ada sosis ya? Sosis bakar ya? Oh, ada. Ada. Mau satu dong? Ada yang udah jadi tuh. Ada yang udah jadi. Iya. Udah mau itu aja maksudnya udah jadi. Yang udah jadi aja tuh. Iya. Itu diplastikin. Plastikin ya. Plastikin. Apa bang? Udah lapar banget nih rasanya. Ini udah makan baik pagi-pagi tuh. Emang perlu berapa? Ya nggak banyak sih, paling cuma 2 juta doang. Tuh 2 juta doang bu. Buat tambahan modal. Oh, 2 juta masih bunganya nggak begitu banyak. Berapa kalau per bulannya bunganya? Ya, 50% lah. Ya udah Bu, nanti dulu saya pikir-pikir dulu, saya mau bilang dulu sama orang rumah dulu ya. Ih, mau aja. Besok langsung saya bawain duitnya. Bu 2 juta. Tapi bu katanya dia bilang dulu tuh biar enak. Sama orang rumah. Dia mah bener bu bayarnya. Kalau saya memang kemarin laki saya orang begawe. Aku nggak boleh kan. Dia mah Kalau saya mah mau aja. dia mah usahanya maju bener. No, no, orang yang di gubuk ono no ya no. No, Ntar dia yang bayar. bayar ya. Iya. Makasih ya. The sauce. Ya udah, Bu, ya. Gitu, Bu, ya. Bu, makasih ya. Iya. Ya, makasih ya, Bu. Iya, Bu. Kasih. Ya, Ibu sini baik dulu ya. Ya. Aduh, banyak tuh. Banyak tuh. Cuma lupa nggak beli minumnya terburu-buru. Aku tadi cuma Coba kita isi naon dulu nih. Eh, udah cepetan keburu tuh orangnya. Yuk, yuk, yuk. Ada kemana nih bocah ya? Lah gua yang ngajak pelesiran lah malah gua yang ditinggalkan. Ai ai. Ah, mobil dulu deh. Mak, udahan yuk ah. Yuk, Capek juga nih. udah sore kan juga. Ya. Ayo, balik. Ayo, Nek. Gua duluan ya. Mana, Mbak? Gua Balik, Bu. Gua dulu. Sore. Iya, ya. Iya. Iya. Iya dah terusin. Teteh mau bayar es. Berapa ya semuanya? Tadi 500.000. Waduh, banyak banget, Bu. Apa aja itu kasih minum air es doang. Kan tadi banyak teman ibu yang pada ngambil ke sini. Yang mana-mana orangnya? Yang tadi ngobrol sama ibu, kan saya nggak tahu. Atuh itu mah nggak saya kenal. Atau kan saya nggak lupa, kan yang ngambilnya mengatasnamakan ibu, atau suruh ibu yang bayar. Itu mah orang suka minjem-minjem ke saya, bayar enggak. Sekarang gua dikerjain sama mereka. Gimana, Bu? Saya nggak punya duit deh, Bu, bayarnya. Saya gadain HP aja ya, Bu, boleh nggak? Ya nggak apa-apa, tapi benar Bu bayar ya. Besok saya tebus ke sini lagi ya. Percaya sama saya, duit saya banyak. Ya Bu, Oke? Saya pulang dulu ya. Makasih banyak ya, Bu. sama-sama. Kenyang kita. Iya. Pada dari mana lu rorot-rerot begitu ah? Eh, Bu Juragan. Jajan atuh, Bu. Jajan, jajanin yang kerenan dikit, sukro lu beli, Ya kan, emang kacang Garuda. Ngemil. Makanan tradisional, sehat. Orang masuk gua mah yang begitu mah. Lah, Bu, kalau ngomong nyakitin amat sih mentang-mentang orang kaya. Ya, lah saya Udah, tahu. Sombong banget jadi orang. Bilang aja pengen, nggak mau beli. Masih kesel di dewekan doang. Iya tuh, kasihan deh lu. Neng. Ada kopi? Ada. Boleh, Bapak di sini. Iya. Sini ya. Udah punya pacar, Neng? Hah? Udah. Oh, Bapak kira belum. Ini kopi apa kopi itu deh? Kapal api deh. Bukan nih Bapak lagi pelesiran ditinggal sendirian doang bocah. Iya, sini. Ampun. Nah, kasih Neng. Udah Neng depan di situ. Kira kebo orang ke depan. Babe pelesiran ke sini, ditinggal pergi sama bocah. Padahal Bapak yang bayar kan ini semuanya mobil segala. Cobain dulu ya. Enak juga nih. Manis kayak orangnya. Kayaknya udah sore nih. Pulang yuk. Ayo. Udah yuk. Eh, itu lah tuh, gue pegangin itu. Ayo. Iya ngeri, Ya, terjatuh. ya. Malum, Bapak mau orang, kalau disebutnya orang kaya, juragan. Bukan ngomong, Neng, Bapak mau yang muda. Udah ketahuan lah di kampung Kloyor Bapak mah. Ngomong-ngomong, emang bapaknya dia ada? Oh. Boleh kali Bapak main ke rumah Neng? Nggak boleh. Boleh? Iya dong. Gitu, ramah kalau jadi perawan mah. Siapa tahu ada jodoh sama Bapak. Mau nggak, Kak? Iya, sebentar Manis juga kopinya kayak orangnya. lagi ada. Hah? Aduh, apa nih? Ini Bapak itu. Ntar ya, ntar kopinya Bapak bayar ya. Ntar aja, Bapak kembali lagi. Kalau nggak dikejar repot nih. Sah, bangun Sah. Bang, stop dulu lah. Ngambek mulu sih lu. Orang di mana lu? Dari tempat pesan masih ngambek terus. Abang ngeselin. Kemarin juga saya masih kesel, sekarang abang juga kesel. Lah gua ngopi doang, Sah. Abang mah emang kurang ajar, orang beli lihat baru beneran. Orang ada mendingan dikit. Terus baik. Udah, lu jangan balik, ayo balik. Ayo balik. Apaan lu? Diatur.